Iya. Dimulai dengan juri meniup peluit atau hormat. Iya, tepuk tangan.